In een kilo lucht moet dus 8 gram vocht zitten. 8 gram specifieke luchtvochtigheid staat gelijk aan 50% relatieve luchtvochtigheid bij 21 graden Celsius of 65% relatieve luchtvochtigheid bij 18 graden Celsius. Wanneer er sprake, wanneer er sprake is van een specifieke luchtvochtigheid van 6 gram per kilogram lucht, dan betekent dat dat de relatieve luchtvochtigheid lager is dan 40% bij 21 graden Celsius. Dit is relevant omdat op Curaçao airconditioning wijd verspreid is. Naast ons onderzoek zijn er meer onderzoeken die eveneens bewijzen dat virussen zich verspreiden door gebruik van airconditioning. Deze cruciale informatie wordt niet met de bevolking gedeeld. De voorzitter van de busbedrijven op Curaçao heeft 4 dagen geleden aangegeven dat het hen is opgevallen dat alle chauffeurs die in de bussen rijden met de ramen open, niet besmet raken. Sí, esaki ta un pida, mientras tanto ku Greg Martens ta subi, esaki ta un pida di e publikashon, e raportahe ku mira henter, esaki ta un ora ku 50 minuut, pero m'a kòrt'el pasobra ami ta kere ku tur hende tin derechi riba nan opinion, tur hende tin derechi riba nan investigashon i den e kaso ku nan Edsar Travelli a hasi huntu ku su tim, nan a presentá e materialnan pa ser publiká den un peer review paper, konsekuentemente si bo ke ataká su pensamentu ku ta aprobá pa spesialistanan anterior atak'el ariba e puntonan ku ta trese dilanti nan. Naturalmente ta bai despues den mas kosnan pero komo kier ku Greg Martens te nos ta drenta den esaki pero ta importante pa bo sa bo a disidí di ataká Edzard Ravelli komo si fuera ku e ta solisitando pa gobièrnu loke no ta e kaso sigur sigur ku no. Al kontrario abo, ami, nos tur tin derecho segun lei pa skibi nos parlamentarionan pero tambe nos ministernan i gobièrnunan kaminda nos tin pregunta, kaminda nos tin derecho pa haña kontesta pero mas importante tambe kaminda si nos ta pensa ku pa konstrukshon di pais nos tin un idea òf tin puntonan pa nos paga tinu riba dje. Foral den un pandemia grandi asina ta bo responsabilidat pa bo traha riba esaki. Mira e wak a pasa Greg. Ok, no ta mira Greg ainda. Si, ke desir di. Ah si, tin hopi bien. Sorry, ma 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 sende fan. Si, pa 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 laga e airu kore, ma sende fan. Mi sa kon bini Greg a kai afó. Laat mi check. Pero bon, e punto ta ku kada hende tin derecho riba nan opinion, kada hende tin derecho riba e desishon riba kual nan ta opta pa sea skohe un tratamentu medisinal òf un remedi si òf no, kargando e risikonan ei nan mes. Bosnan tin bosnan sinti problema ku mi sonido? Si. Bosnan ta tende mi sonido òf bosnan no ta tende mi sonido? Sea, m'a baha e. Greg, bo ta bèk. Sí, no, mi kere mi ta den aun. Sí. Awor No, man pone. Kefo. Sí, Sí. sí. Anyhow, nos ta nos ta kontentu bek. Aworati e video ku nos a pasa di masashi, uh, anke a pone ku no ta video di nos, uh, a pone ku nan a saka nos afó den e control Ah, di sí, a pone, sí, sí. copyright. Ker desir, nos ta nos ta kontinuá e e otro pida definitivamente ta riba YouTube, uh, ban mas profundo bo ta haña e promé parti ku nos hasi. E puntonan ku nos a kuminsá trese dilanti ta, ora nos ta na kas, tin sierto kosnan ku nos por siña ku ta agradabel manera e masashi di pia, e e asuntu di komementu bon. Ta bisa laga nos sigui riba e e punto einan Greg. Nan mi kuminsá pone asina kinan, hende tin derechi di tin un opinion pa skohe un òf otro tipo di tratamentu? Sigur, esei ta esei ta butá den derechi di pashènt, ke men di te hasta ku un pashènt ke bisa si ne ta sali for e hospital bai kas òf en ta tuma remedi. Tin sierto kaso ku nan ta lag'é riba e propio risiko di e pashènt, pero tin bia e pashènt tin ku firma, ke men di pa pa paso pa nan mira ku ta riba e e responsabel di e pashènt mes e e kos ta tuma lugá, no. Ke men esei si ta butá den lei te ainda ku mi ta kòrda en kambia. Sí. Anto nos a mira durante dje programanan ku nos a traha, nos a purba modo di mustra bo e kosnan ku ta parse awaki. Mi a bolbe bisa, nan mi bis'el, nan mi bis'é promé ku Greg drenta atrobe, wak kada hende tin derechi ariba nan opinion. E por informá hende, e por splika hende, e por ripití su argumentashon. E por motivá dikon esei ta importante pa su pensamentu, pa su konklushonnan i podisé abo tambe lo por hasi uso di dje. Anto ta keda na abo si e ta logra konvensé bo. E ta konvensé bo sí òf nò. Anto hende tin di disidí ora i nana si e informashon ei ta asina importante, si e ke bolbe bai un rònda mas di informá, splika, ripití, motivá pa wak si e hende finalmente ta tuma un desishon. Awor, si hende tuma un desishon, sea kualkier sea e desishon aki, ta ora pa respet'el, pasobra si bo pasa for di respet'é, pasobra i respet'é i aseptá ku e tin un desishon meskos ku bo òf e tin un desishon no meskos ku bo, e ta sigui bo instrukshon òf e no ta sigui bo instrukshon. Awor, si bo move fe dje nanan kaminda bo no ta respetá, anteori bo ta kuminsá ku un tono arogante, bo ta kuminsá e ora ei di Eksihí pa e kere i hasi loke bo ke, manipulá pa e kere i hasi loke bo ke, anto deskrimin'é, por amo di pint'é manera hende bobo, hende kens, abo ta mas sabí kuné, hendenan sabí, hende ku stima pais sí ta tuma kualkier desishon, sí òf nò? Lubidando ku e kurpo humano un ta di pais, e kurpo humano ta di bo i e lei ta papia di integridat di e kurpa den artíkulo diestres na Kòrsou, Areglo di Estado den artíkulo diesun Grondwet di Hulanda. E next thing ta kaminda bo ta bisa mi no ta respetá ningun dje lei neinan, mi ta bai obligá bo. Tambe gobièrnu por hasi pasobra Europees Hof a habri e porta ora el a duna Tsjekia, gobièrnu di Tsjekia e posibilidat pa pasa muchanan bakunanan. Anto ora naturalmente luchando, mirando e hecho ku tin tòg un grupo bastante grandi, sea ta pa deskonfiansa grandi òf pa eskoho fundamental, no ta bai tuma e remedi mRNA ku ta bini via di inyekshon, yamá bakuna entre paréntesis, no ta e tum'é. Anto tur realidat, anto e punto klave ta ku nos den e programa aki ta respetá tur hende su punto di bista. Den e programa akinan nos ta deseá gobièrnu hopi éksito pa den e wet race ku el a start. Dice nos ta mihó ku Hulanda, nos ta mihó ku Merka, nos ta mihó. Un ta esei ta e objetivo, pero si ta esei ta e objetivo, mi ta deseá pa gobièrnu yega 85% di e bakunashon ku nan ta bisa lo salba e situashon, pa wak si nan maneho den e kuadro ei, si esei ta un kos ku ta bai yuda di bèrdat. Ke desir di un punto klave ta awor aki nan, ban yega ku gobièrnu su puntonan òf e gobièrnu ku yega promé, paso Israel tin sesenta i piko por shento, pero ban spera ku nan lo yega 85%, nos ta mira si e kos ta bai drecha di bèrdat, paso te ainda tur e manehonan no ta parse ku ningun gobièrnu tin kòntròl riba dje, e ta bai firma. Pero nos ta sigui riba e parti klave di e prevenshon real, anto einan Greg ta hunga un ròl klave den e seri di programa ku e ta bai hasi ku nos. Greg. Komo bo a menshoné Tico, tin algun derechi di pashènt tambe ku si nos wak bon e ta den nos buki shete di Kódigo Sivil, artíkulo kuater kuater seis te ku kuater seis ocho ta regla ke men nan ta regla e siguiente derechinan di pashènt. Esaki esaki mi a bisa hoy no. Pasobra e e pashènt mester tin derechi riba tur informashon tokante di su malesa. Pasobra ki ta pasa hoy nos a bisa un pashènt por por firma bai keseinan pero ki ta pasa si hay un bon informashon anto e informashon ta lag'e sintié trankil keseinan hopi bia e ta keda pa e sigui su tratamentu nos tin am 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 ban bisa derechi riba nos resultado di nos tèstnan tambe anto sa e konsekuensia positivo òf negativo di tur e eventual tratamentunan ku ban bisa dòkter a skohe ora e haña e origen. Anto e pashènt mester duna pèrmit tambe promé ku kuminsá ku su tratamentu. Ke men hopi importante, tin mas kos i kualke ora nos ta bai mas tantu den e e parti di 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 derechi pashènt akinan. Pero ki ta pasa, ora nos bai wak nos mes, manera mi ta splika ora atei, e parti di traha riba e parti físiko ku ta kuminsá na alimentashon ta importante, ehersisio ta importante. Anto ora ku nos tin eseinan ban bisa Bo e control tin ora e ora bo ta cuminsa wak cua scohe scohe cua suplemento bo mester paso un ta tur hende mester di tur suplemento igual ke men di cada hende ta ta mane ayera mes mi a saca un hendenan cu ta ta interesa por bay sea riba e. Facebook page Greg Martes òf e Facebook page Prevenshon Real. Nos ta haña diferente video ku mi a bin ta pone dia nan aki. Anto tambe riba YouTube Greg Martes por haña diferente, mi a pone un di tapaboka, anto tambe un di relashoná ku tripa. Dikon mi a menshoná esei diripiente? Pasobra tikon ta kòrda ántes no, wc nan tabata pafó. Hende papa hende grandi nan aki ta ta loko no, nan tabata tin un motibu ku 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 wc tabata pafó i kas. Anto awor nos ta traha wc den kas, anto tin hende hopi tin hende chikitu, tin hende awendia ku bo tin un tiki moda bo ta traha baño grandi. Pero ki ta pasa, dikon mi a menshoné diripiente? Pasobra un di e kosnan tambe ku nos no ta hasi hopi, e nan ku ke sa e vershon amplio di e tema aki pa wak riba YouTube, ta e parti di bebe laksante, prugashi. Ke men pa bo limpia bo tripa, paso ora nos wak e ser esencia di Ayurveda, si bo bai ser ku hende ku ta praktika Ayurveda, prome kos ke ta hasi ta bin laga bo wak si tur kos ta ok pa bo por bebe un laksante, pero laksante natural si, esei mi ta bisa den e video tambe, so bo bai bebe laksante kimiko so su funshon ta enteramente otro, hasta mi ta menshona diferente laksante tambe natural Ke hendenan ku ta deseá por bai skucha e e video. Dikon e tripa ta importante? Pasobra ta nos rais di kurpa esei ta. Anto e ta nos rais di kurpa pero nos tripa tambe ta nos promé mente, nos promé memoria. Hopi hende por maginá nan ku nan tripa por dikta riba nan komportashon, nan tripa ta dikta kon trankil nan ta, pasobra e tin ke ber ku e nervios vagus, Ku tur eseinan, anto ki ta pasa ora ku bo tin mas mal bakteria den bo tripa? Bo tripa ta kuminsá manda señal pa bo selebre pa bo kome junk food, kome suku. E ta pone bo kuminsá. Ki ta pasa? E animalitonan ei den bo tripa, nan mester keda ku e ambiente. Anto nan ta manda e señal pa bo tripa pa bo kome e kosnan ku nan mester pa por forma nan ambiente pasobra si no nan ta muri. Ta p'esei hopi bia mi tin kasi binti bintiun aña ta duna e kurso di detoksifikashon, anto hopi hende manera nan bebe un prugashi laksante pasobra pa nos bai pasa den un proseso di detoksifikashon bo mester limpia e kurpa prome pasobra ta kaminda un preparashon kaminda shushinan ku ta skonde di Dies, diesinku, binti, trinta aña ta bai sali fe den bo kurpa. Ken bo tin ku traha lugá pa nan sali. Ta un manera, un manera di mas mion pa bo traha riba bo bo prevenshon. Esei ta pasobra ta meskos ku bo ta keda reset bo sèlnan pa nan traha kada bes di nobo. Pasobra kreashon ta asina inteligente ku den kada un sèl di nos, nos sèlnan ta diseñá pa krea salú. No malesa. Ta ora nos bai hasi kosnan kontrali, nos kurpa ta kuminsá haña inflamashon, infekshon. Anto dikon esaki ta bin? Pasobra e base ku ta krea malesa ta ora e hende su kurpa kuminsá bira ásido. Ora ku e ta wanta muchu tóksiko den bo sistema, ku bo nervionan por komuniká otro ku otro manera na drechi. Manera, laga nos para ketu, manera den den lockdown aki, si un hende ku no ta bai af, e no ta bai bebe sufisiente awa, ta junk food ku fast food so e ta e ta e ta e ta kome anto su kurpa no ta haña ehersisio pa haña sufisiente oksígeno tiko un hende asina no e por kue bo choka paso su stress ta bai asina paso mi ta tende nan ta bisa den den rueda di prensa keseinan e rekomendashon mi ta hari paso Bisa nan keda trankil. Keda trankil no no ta un komando manera bo a train un kachó, anto bo ta bis'é ta keda sinta einan. Paden di bo kurpa mes ta kuminsá un dado momento bo paden di bo kurpa mes ta ataká bo, anto bo mente un por ta trankil mas. Ke men di di mes tur tur bo sinku sentidonan ta duna bo e señal, ke men di nos sentido di takto, di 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 sabor, di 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 hole, ku di tende, ku di mira, ta nan i ta duna bo mente informashon. Enton si bo no por handle e informashon ei, keremi bo ta bira nervioso, enton pa kolmo bo kurpa, ku ta e vehíkulo dje alma, na moda di bisa, bo no tine prepará na moda ke ta wanta tur shòk. Ke men ora bo tripa ta tantu shushi, bo tin inflamashon, bo kurpa ya kaba tin problema, bo sistema di nervio ta den krísis. Mira ki un chinchan kos ta, p'esei nos ta haña tin hende Un ta tur hende ta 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 bira nervioso of nan ta rabia den mesun grado. Ta depende kon bo tin ta cuida bo curpa, kon bo ta handle cu bo patronchi di rosea. Nan menciona esaki pasobra mi a menciona mi a menciona patronchi di rosea dos bia caba. Esaki nos tin cu comprende, e manera cu bo ta pensa, bo ta cambia bo rosea, bo ta bo patronchi di rosea ta cambia, pero e ventaha cu nos tin como ser humano, E manera ku nos ta hala rosea, nos ta pensa. Nan mi splik'é. Ora ku un hende, laga nos bisa asina ki nos a mara amigu Tico aki riba un un stul, Anto pone mei mei hopi kaiman. Bo ta mira e kaimannan ta bin riba bo. Anto ki ta pasa? Mesora bo ta drenta angustia, bo patronchi di di rosea ta kambia pasobra bo ta drenta pániko. Miedu ku pániko e orita na bo un patronchi di rosea. Pero e pendenan ku ta praktiká ehersisio di rosea, bo ta ripará, p'esei manera un hende dal outo, Mesora bo ta ripará e ta hanshá, el a spanta. Bo ta bai seka dje bis'é, Hala rosea di nanishi saka di boka. Hala rosea di nanishi. E tiki tiki e ta kuminsá trankilisá. Pasobra e rosea di nos aki ta diseñá pa nos por trankilisá e e e mente, e kurpa. Pero hopi bia ta ken ta bai us'é? Nos ta us'é na e kontrali sin sa. Pasobra netamente mi ta splika kon e baby ta hala rosea di su barika. Ora nos kuminsá haña problemanan ku ku pareha, problemanan ku matrimonio, problema di sèn, problema finansiero, etcetera, falta di trabou ku tur eseinan, nos ta kuminsá hala rosea mas den nos pechu, ke men den nos toraks. Anto esei no ta e mihó manera ku nos ta usa e mekanismo aki, pasobra nos ta deprivá e ora e órganonan di haña sufisiente oksígeno, nos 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 mente, nos nos parti mental ta bai traha muchu mas Ban bisa bo e preshon, paso e rosea ku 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 mente tin laso estrecho ku otro, no? Ke men di halando rosea robes ei mes, ya nos ta desbalansá tur nos sistema. Anto tin bia mirando e notisianan ku ta kore den e dianan aki, hende ta den problema kaba nan so ku nan so, ku trabou, ku falta di sèn, ku fishidèl ta bashia, etsetera. Anto e notisianan ku nan ta haña ta hinka bo den angustia ku pániko. Awor, Nos ta bisa angustia ku pániko ta dos emoshon. Netamente nami ku e ehèmpel riba e dos nei, no? Angustia ku miedu ta desbalansá nos nos nir ku nos urina blas. Dikon mi ta menshon'é? Pasobra kada tipo di emoshon ku nos tin ta bai desbalansá un órgano. Manera si un hende ta kana tur ora e ta wanta rabia paden òf e tin hopi rabia den su kurpa, esaki ta bai desbalansá su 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 igra ku su galblas. Ke men nos ta pensa tin ora ku nos ku nos por traha ke kurpa aki kon ku ta e rabia ki ora nos ke bira tristu, keda tristu largu tempu. Nos ta sernan emoshonal, pero una bes ku nos, ya esaki ta un parti spiritual, bo ta drenta den un fase Kaminda bo ta hasi sierto práktikanan di rosea, bo ta kuminsá bira mas konsiente riba bo mes, bo movishonnan, ku tur eseinan ku eseinan, bo ta kuminsá haña kòntròl. Eseinan ta bisa bo ta kuminsá haña maestria riba bo mes. P'esei ta un kos ku ta kuminsá spanta hende, pasobra hendenan ta mira bo ta keda asina trankil tiko, ku kasi nunka bo no ta rabia, bo no ta bira nervioso, bo no sa haña strès, ni nada, pasobra bo no ta dependiente mas, esei ta e parti spiritual, ta kaminda ku bo no ta bira dependiente mas di loke ku ta pafó di bo. Ke men lokual ku ta pafó di bo bai asina kòntròl di bo mes ku loke ku ta pafó di bo, pero kuantu di nos ta haña e edukashon òf e señansa sikiera pa nos yega einan te pa ora nos tende no, keda trankil e dianan aki nos ta keda trankil paso ya kaba nos sa ta kon. Mi ta mi ta kontento, mi ta kontento ku bo a para ketu riba e punto einan, paso den e programanan anterior nos a mustra tur hende ku E covid ta ataká bo pulmon, ke desir di si bo tin un bon sistema inmuno i si bo ta laba man, tene distansha manera nan a bisa, evitá ta ta den área kaminda e vírus por drenta bo boka, nanishi òf wowo, si bo ta kuidadoso riba esei, anto bo ta Percura pa bo no bira hansha pa e discusionnan cu a bin. No, bo san ta un seti desgraciado. Si bo san no muri of un dokter sali bisa, si bo no vacuna, no bin cerca mi, mi ta laga bo muri trankil. Kier decir di cu tur e presionnan einanan ta importante manera bo ta bisa pa nos sabi tur dia ora nos ta cana, si nos pulmon ta cana bon. Ami a bisa e deporte di duik ta un bon, pasobra ami dia mi ta duik. E ta kòrda bo ku bo ta na bida pasobra bo mester hala rosea ei bou. Ke desir di halamentu di rosea ta sumamente klave. Ke desir nos tin di tin sigur ku ora nos ta sinta na kas e forma ku nos ta sinta. Mi ta spera abo ta e eksperto di esei. Bo yuda nos ku tin kos ku nos por hasi ku nos por trese e rosea ei i yega na dominá e rosea ei nana. Anto usa e tempu pa hasi esei. Sí. E mic ta ta e mic ta abrí Tico? Sí, e ta abrí, e ta abrí. Sí, sí. Sí, no, pasobra ki ta pasa, a tot un punto e wei ma bai riba e parti con e rosea ta comunica cu e mente, Pero Tico, esaki ta hopi importante pasobra manera bo a menciona duik, duik ta un deporte cu ta cada bes e ta aumenta bo capacidad pulmonar. Pasobra den nos pulmon tin poco bala chiki chiki nan ta yama nan alveoli, anto ta nan si bo crea e capacidad ey cada bes bo por hala mas rosea, ta p'esey hendenan cu tin sea hopi moco, slijm, Pasobra ora bo no, de bes en cuando bo tin cu limpia bo pulmon. Ehercicio, si bo ta haci ehercicio regular, no ta facil cu bo tin slijm den bo pulmon. Anto e parti abou di bo pulmon, mi a manda un un video tambe cu un dokter ta mustra, nan ta ta prone technique mi ke sa con se yama, cu bo ta cu bo ta sak manera bo ta sak cabes abou asina aki, anto pa bo por haña mas rosea anto e ta yuda bo saca moco. Ke men di kita pasa moko ke men slijm no. Anto por kora bo no nos ta pasa henter ora nos no ta haña informashon kon ta kuida nos salú por lo general. Ke men de koi ta hopi importante. Un biaha mi ku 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 Carlos, Carlos di Fiesta FM, un saludo p'e si ne ta tende, nos a trata tin un proyekto ei ku nos ta bisa den notisia, esaki esaki nos ta mi mi ta kompartié si kualke radio Ku haña informashon ki ke hasi e lo ta hopi bon. Ki nos ta hasi den notisia ku loke ku ta laga bisa mas òf e òf e orarionan ku ta mas prime time, entre tres pa sinku minüt bo ta pone videonan kòrtiku òf hendenan ku ta duna informashon pa bo bebe hopi awa, pa bo mara bo faha. Ke men di hendenan si bo keda ripití e kosnan, hendenan ta kue un kustumber. No? Pasobra hende por tende ya, bebe awa, e ta bebe awa dos dia so. Awor ora bo bebe awa dos dia so, bo no ta haña e resultado, e experiencia di ora bo tin algun siman ta bebe awa, ki ta pasa ku bo kurpa. Pasobra si bo bai bebe awa den ku furi mas bangu dos tres dia, eh, e kos no ta funciona. Ke men di bo tin ku, bo mester tin, e mester bira un rutina. Esei ta e palabra, bo mester haña un rutina ku bo ta hasi e kambionan anto purba adaptá na nan pa nan no kambia. Pasobra hopi di nos tin e tendensia ku ora ku ku manera ami semper tiko mi tin plan A ku plan B. Dikon? Pasobra ki ta pasa ora ku bo ta tin ora ku bo ta mas trankil bo ta pa apliká plan A. Ora bo sa ku bo ta den rush, bo mester tin un un backup no. Na modo ku bo ta, pasobra bo sa ku den drukte he pa minta haña hopi chèns. E ora bo ta pone bo bòter bo dilanti pa bo kòrda, bo ta mara un hilu na bo man, bo ta hasi kiko. Ami tin kos straño ta hasi digo. Ke men di en todo kaso e idea ta pa bo hasi e adaptashon pa bo por Kòrda tòg pa bo kuida bo mes. Pasobra wak, bo ta bai traha, loke sea ku bo ta hasi, trabou boluntario, bo ta bai traha pa bo famia, loke sea ta pa bo salú, a lo largo pa bo kuida bo famia. Ke meni, si bo ta bai bo trabou no, pa bo kome tur fin luna, pa bo tin kuminda den, anto bo trabou ta buska bo pa mata, bo mester tin un ahuste purá. Hopi bia mi ta bisa hendenan algun rekomendashon ku kambio, hopi hende ta bisa, Hambu Greg, bo sa, Min tin tempu no. Awel ora ku hende dal abou no bo abri wowo den hospital, mayoria bia nan ta bisa bo no bo sa no wòri ke kachó e ta na bisiña, e yunan ta seka tanchi, ke bo ta ripará ku tur kos regla. Ke men di einan bo ta wak ku sin bo e konan ta funshoná bo nos mester wara ora nos yega te einan pa nos hasi ahuste. Ronan, laga mi laga mi pidi bo lo siguiente. Nos tur ta wak, nos sabi alimentashon, respirashon ta asina importante. Ban hasi, yuda nos hasi awor aki para loke nos tin di hasi, sinta bon, anto yuda nos hala e rosea di e forma ku nos mester tuma e kontrolenan. Ban. Hopi importante. Tiko sa ki ora ta e mihó manera ku un hende por hasi. Guia nos, guia nos. Kiko sa ki ora ta un manera ku hopi importante ku hende por hasi práktika di rosea? Mainta trempan. Pasobra mesun kos ku bo kurpa ta den anochi ora nos ta drumí, tin diferente órgano ku ta e ora i nan ta hasi limpiesa. Ke men no e pulmon tambe ta den, anto ora bo lanta ei, meskos ku bo kurpa mester awa primeramente pasobra Awa ta e promé kos ku nos tin ku bebe pa bo kuminsá hidratá bo kurpa, pa e kurpa kuminsá funshoná bon. E di dos ta bira e ora e oksígeno. Eigenlijk nos por hasié tambe e oksígeno promé, kaba nos ta hasi awa. Pero ki ta pasa, nos mester sinta nos lomba règt, ta hopi importante, e lomba mester ta règt. Anto ki nos ta hasi, laga e barika bai. Si hala barika den nos ta ward'é por nos tin saka potret. Keseinan ku bo ta bai ku bo ta bai inmortalisá bo figura. Anto bo ta hala barika den. Pero ora nos ta bai trata di hala rosea, bo mester sinta ku bo lomba règt, anto bo ta bo. Tin, laat mi duna un datos. Cualkier ora nos ta bai riba e detayes nan aki, kon nan ta funciona. Un kos ku nos por hasi ta, nos ta, nos ta pasa nos, nos pia drechi riba nos pia robes. Pasobra bo por hasi ele ku bo planta di pia bou, pero bo por pla bo pia riba pia robes. Anto ki ta pasa, no ta pone bo man relax riba riba bo riba bo skochi, e man drechi ta bai riba e e man robes, anto nos ta sera wowo. Anto ki ta pasa, nos ta hala rosea suavemente, Tiko, ora bo hala rosea suavemente, manera nos a bisa hoy, bo a menciona un bon punto, paso nos rosea tin hopi fase, e tin hopi gear, ta mesco cu bo ta pasa speed. Anto ki ta pasa, bo ta yena bo pulmon te caminda e ta tuma, anto bo ta konta ban bisa te kuater, esaki ta traha riba e aspekto sikológiko tambe, kaba bo ta sak'é poko poko, poko poko fe nanishi mes. Pero promé ke esei ta bon pa nos hasi un par di nan pa oksigená e kurpa, mi tambe ta hasié awaki, nos ta hala rosea di nanishi profundo, sak'é suavemente di boka. Kòrda riba e barika, laga e kurpa, nos mester scan e kurpa tambe, no? Paso tin di nos tin patronchi den nos den nos mekanismo di kurpa ku nos ta tene sierto partinan di nos kurpa, sea nos ta hisa skouder òf nos ta nos tin sierto partinan di nos mekanismo di kurpa ku nos ta nos ta tenshoná. Nos nos tin ku siña scan e kurpa ya pa bo sa sigur. Manera ora nos hasi e promé roseanan aki, no? Nos ta la rosea, anto bo ta purba laga e kurpa bai, manera bo ta drumí riba awa. Maske bo ta sintá den bo stul einan ku bo lomba règt, bo lèlè di dos rosea atrobe, laga e kurpa bole bai rilèks un tiki mas. Keda opservá si bo tin un múskulo, brasa, pia, tenchi pia, ded di man, ku ta tenshon, laga e bai, laga e rilèks. Anto nos ta hala rosea di tres bia atrobe, laga e rilèks ta apsoluto, laga e kurpa bai kompletu. Anto djeinan nos ta purba enfoká riba e pulmon so, pasobra ya e kurpa ta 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 e kurpa ta ta relax kaba, nos tin ku keda skène pa e keda relax. Anto nos ta hala rosea profundo den nanishi, sak'é poko poko. Den prinsipio, komo ku nos pulmon no tin e kapasidat, nos tin sak'é mas lié, pero nos ta bai miéntras tantu ku nos ta hasi práktika nos ta mira nos por tene e rosea mas tantu, Anto nos ta lag'e bai. E idea ta, nos ta hala rosea profundo, yena e pulmon, konta te kuater, konta te kuater, sak'é atrobe. Ke men kuater aden, kuater afó. Kuater aden, kuater afó. Anto rei, un dado momento, un kos tambe ta importante, pasobra esei tambe nos ta hasi un otro un konekshon tambe, nos ta hisa nos kachete un tiki, Ke men di, se nos kachete un tiki, esei tambe ta trese, nan bisa ta naba un konekshon universal, no? Anto nos ta praktiká e rosea, keda konsiente dje rosea. Kere mi tiko, si tiko sinta hasi koi sinku minüt, despues un ratu bo ta ripará manera bo kuerpo ku bo kurpa ta zweef, un trankilidat interior, un pas interior ta dal bo asina profundo ku si nos hasi e kos aki ku frekuensia, tiene nan por e un bia pa dia, dos bia pa dia, tres bia pa dia, bo ta bai sinta tende bo televishon, bo radio, e kos aki ta ni ni ta tuma hopi fe nos, kere mi, tres pa sinku minüt, anto ora ku nos nos hendenan ku tin mas tempu ta sinta un tiki mas den silensio, nan ta gewoon e ora di observa nan nan esei ta ta e práktika di di respirashon, pero nos por hasi tambe ku bo ta keda sinta gewoon asina aki ku bo kabes bo lomba règt, anto bo ta observa kon bo kurpa ta hala rosea, kon bo mekanismo di kurpa ta funshoná. Ke men bo por hasié sinku minüt, dies minüt, kuantu ku hende ta deseá, e ta sinta e ora i den trankilidat di su rosea. Dikon nos ta usa e rosea? Pasobra tiko esaki ta pasa, bo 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 naturalesa di bo mente e ta bai pasado ku futuro, pasado ku futuro. No bai trae mi. Hendenan ku ke praktik'é, kai sinta, pasobra ora nos ta papia di relax, no? Un ta dis bo ta kai sinta, anto Bo, laga nos bisa, bo ta, bo ta, bo ta bisa, ah no, mi ta sinta, mi ta relax. Kere mi, e nos kurpa ta sinta relax. Tin e ta kuminsá baila pia, tin e ta kuminsá move pia, pasobra esei tambe ta un triki di nos mente pa bo, pasobra ora bo kurpa para ketu, e mente ta tum'é komo un menasa. Anto ri, mi sa ku tiko riba rek, bo ta lesa un buki òf un korant, hopi hende òf sintá na, na, na banko òf sintá den un establesimentu, nan ta keda wep nan rudia. Òf si bo tin bo pia lorá, bo ta manera den e forma di kuater ei, Bo ta haña hendenan ta keda move nan enkel. Pasobra ki ta pasa asina bo tin ku enfoká riba un kòmpiuter, riba un telefòn òf bo ta lesando algu, bo kurpa por pone ku bo ta move. Anto esaki outomátikamente ta pa e mente no bai kai den e silensio. Pasobra ki ta pasa, nos por biba ku henter henter nos bida ta nos mente ta goberná nos. Asina nos bai tuma over pa nos goberná nos mente, mira aki, e ta bira loko. Pasobra mi ta duna kursonan tambe den e direkshon ei. Anto ki ta pasa? Ora un hende bai kai sinta, bo ta sera wowo manera nos a mustra bo ei Tiko, bo mente ta kuminsá bisa bo manera ant por ta laga bisa Tiko ta bisa nan, awor ki ora mi kaba aki mi tin bai saka e karni fe den fishidèl, mi tin bai duna e kuminda kachó kuminda, mi tin bai muha mata. Esei no ta nifiká sin sinta trankil pasobra e naturalesa di bo mente no ta keda buta bo kòrda, ah mi tin bai bèl mi amigu Tiko, ah mi tin ku hasi kiko. Ke men di bo ta sinta si, pero bo no ta trankilisá. Anto ta ta p'esei nos ta usa e rosea, pasobra rosea si bo no pala rosea den pasado, ni bo no pala rosea den futuro, ta den momento presente bo ta keda. Anto tin téknikanan tambe, por ehèmpel, bo a bisa wak tiko kaba, tiko ta bai laba tayó. Bo si bo ke bo ta keda pensa riba bo problemanan diario, bo hipotek, bo bo problemanan, anto bo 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 mente ku bo emoshon tiki tiki ta hasi bo kurpa malu. Awor si bo ta para einan na bo na bo laba mano einan na bo laba plato, kita bo ta hasi? Bo ta sinti kon e awa ta basha riba bo man, bo ta keda konsiente di bo movishon, keda konsiente di bo kurpa. Nos ta bai mira einan ku ke praktika e tipo di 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 aplika e tipo di praktikanan aki, nos ta ripará ku durante di dia nos ta bai ta mas trankil, nos ta bai tin mas mas na pas. Manera ami ki ta kana henter dia kasi mi ta pensa, Ora mi skohe pa pensa, mi ta pensa. E ta zona straño pa hopi hende, pero akinan nos ta papia di años di práktika, no? Ku kere, ta p'esei mi ta dun'é di eksperensia, pasobra e ta posibel. No ta resta mas resta un artíkulo, anto nos ta bai trese informashon dilanti. Tiko esaki ta pasa tambe, e parti di ku bo ta wanta rosea, sierto partinan di bo selebre ta drenta pániko, anto nan ta produsí supstansianan ku ta kada be ta yuda bo selebre. Ke men di bo ta bai ripará, laga nos bisa asina aki, bo bo kapasidat mental ta bai subi. Ke men di no tantu pa bo ta keda trankil, pero bo ta ripará bo ta bai pensa mas kla, bo ta tuma mas pasenshi. Ke men e parti di wanta rosea ei ku e ta traha masha pisá mes ku bo selebre pa oumentá e selebre su kapasidat. P'esei mi ta bisa tin hopi dje kona aki no ku tin ku bai skol. Pasobra pa kolmo tin ora tin mamanan no ku no por duna nan yu kuminda bai skol òf tin bia nan ta kome kos ku nan ku e mama por ta un ta tene kuenta ku alimentashon. E ta dis benta un chips ku un limonada riba e mucha patras den stul ei, bent'é n'e wela, por ta e wela tambe nèt e dia el a kushiná pa su so. E ta bira dun'é un pida tentalari, un pida pansei ku un pida pan dushi, anto despues bo ke p'e mucha siña bon na skol. Nos kurpa ta funshoná asina. Bo mester alimentá e kurpa, tantu p'e parti mental ta bon, anto e parti físiko. Manera bisando esaki mi a kòrda kon grandinan tabata usa omega tres. Sa ku tiko ta kòrda? Mi a lanta mi welanan aki cod liver oil. Dikon? Paso omega tres Anto, anto pa colme tempe, awa kende nan tin ganga tico. Awa ki, awa ki bo ta ñele pa bo bebe na cápsula, e tempe ya ta na cuchara bo ta ñe, anto bo mester tin bo pida appelsina pa bo chupa mesora su tras, paso ta bae zeta y ta baha den bo garganta, no keda asi yen ku bebou. Anto e ke ta hasi paso omega 3 ta bon pa nos salud di nos mente, e ta tene bo adernan habrí, e ta bon pa bo pa bo regulá bo ritmo di kurason, e ta yuda pa tene bo kurason sano, e ta bon pa bo skarnirnan, e ta yuda regulá preshon. Ke men omega 3 nan ta yam'é un zeta esensial. Dikon e ta esensial? Pasobra bo kurpo no por traé. Bo mester hañ'é den sierto konan di bo alimento òf bo mester us'é komo suplemento. Ke men esaki mi ke men ku ta pasa años sin nos ta traha riba Tiko, mi ke bai den muchu ko pa mi desvia, pero ki ta pasa no? E pais aki no e hendenan di pueblo mester hopi informashon. Si no, pero wak, ta pesei nos ta ban nos ta ban kanda kuné, pasobra riba esun di pasobra nos tin hopi tempu awor aki nan, nan gobierno ta bisa te ku shetor bo por kana meinta ku anochi. Awor, antes ora mi ta kana komo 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 mi no ta kontrolá e mente, bo mente ta drai no, Kon pero bo ora laga? bo ora bo kabi pasa e promé diesinku minüt ku bo ta halien halando ora sea, bo ta eliminá e pensamentu nei nana, anto ora bo ta bai bon. Awor un dje promé konan. Sí. No, pero Tico sa ki cos, Tico menciona un cos bon, paso ora bon, ora bo tin esaki ta hopi importante pa nos viewers nan comprende. Paso kita pasa, mane Tico bisa, ora bo tin 15 minuut ta cana, kita kita e cos ku ta pasa ke curpa. Bo curpa ta cuminsa haña e necesidad pa oxígeno. Anto automáticamente bo ta cambia bo patronchi di rosea, ku nos a splika awor atei, anto automáticamente bo ta ripará bo mente ta shift. P'esei mi a bisa, e ta manera un gear, meskos ku nos ta pasa di 1, nos ta primi clutch, bai 2, etc. Awel, mas nos ta keda bai, no, bo rosea ta cambia di gear. Paso manera Tico bisa, ora bo bai cana, hopi biaha nan ku ta bai cana, mi ta bisa nan: tende, esaki ta bon momento, ser masha egoista mes riba dje, paso mas si no bo ta bai cana, bo ta pensa riba e problema nan ku bo ta den, e estado finansiero, no, e ora no ta ora p'e koi. Despues si bo ke bo ta sigui pensa, pero si ta meia ora bo ta bai cana, 45 minuut, un ora, e ora ta pa bo, di bo. Bo mester ta mas egoista ku ne posibel, no? Esei no straño, pero bo salú mester ta bon pa bo bai back bai atendé ke problema nan ku bo ta den. Paso si bo kurpa no ta sano, anto ainda mas bo tin ku bai enfrentá problema ku sirkunstansia nan ku tin rondó bo, kere mi bo kurpa ta drenta krísis, ta drenta shock. Anto e ora nos ta mira ku nan ku di repente Shonan tuma esaki hopi na serio, paso hopi bia nos no ta kòrda riba nos mortalidat. Kiko ta nos mortalidat? Nos mortalidat, no? Paso tiende, no? Ku ta sinti nan bon bon, anto nan ke sa paso nan ta bon nan por kome kasi kiko ta ke kurpa. Kere mi Tico, mi sa di hopi hende, no? Bo den 10 minuut, por ta aki ta mi último programa aki nan, òf por ta sinta aki nan mes, no? E nan ta mira mi kuminsá tene kurpa, no? Dal kita kai aki bou. Ke men esei, si bo ta konsiente di mortalidat, klaro, bon, esaki no ta nifiká ku hende ta kana ku miedu di morto henter dia, no. Esaki ta ser konsiente ku bo kurpa humano por tin un fayo. Ata bo outo ora bo ta kore. E por para mei mei kaminda ku bo, bo ta bo hende ta pushe bo te den kanto, etc. Meskos tambe bo kurpa por ta trahando bon bon. Di repente e ta kuminsá nòkel. Na modo di bisa, bo ta angustia, ku tur esei ta tuma lugá. Anto di kon, paso karo kere mi Tico, e kurpa humano aki, si bo lesa den Bijbel, nan ta kana años den woestijn, de ora di nos ancestronan, nos tabata kana di laga mi bisa aki mi ke bai Tico su kunuku. Mi tin ku sali trempan paso ta dura mi 45 minuut òf 2 ora pa mi yega Tico su kunuku. Ke men di e movishon ku nos tabata tin antes pa bai kue awa na pos, ku tur esei na waki tin asina tantu luho, hende nan tin remote, nada kontra remote, kere mi tin remote pa radio, pa televishon, pa fan, pa airco. Ami ta bisa ora hende tin remote, kon eta esei ta premio nan ku bo ta duna bo kurpa paso bo ta move. Pero si bo ta move bo duna bo kurpa premio nai, bo ta ni lanta fo'i bo stoel pa bo bai sende ni bo fan. Ke men di bo ni bo rudia ta tra mane e ta diseñá p'e tra. Na No, i ariba sierto momento, bo mester sabi ku fuera di loke bo ta kome. Manera ami atake kurason ke desir di mi sabi ku mi tin di kana, un ta kuestion. Mi gusta kana, mi ta kana 6,5 kilometer tur dia, pero tin bia e kurpa ke bisa mi: "Kompadre, a si nos no ta bai." Korekto, si. I bo mester vense, anto bo tin di kontrolá e kurpa i pone kana maske ta, mi ta bisa bel, mi ta kana maske ta mei ora so. Una bes bo kuminsá, ke ritmo no ta, e bo ta dominá bo mente ku e no ta bisa bo mas, stòp kana. Anto bo ta kai den e kos ku bo ta be hasi ku ta duna e kurpa naturalmente alimentisio. Ta p'esei mi rekomendashon na tur hende ta, p'esei mi programa ta kuminsá tambe, pa bo sa ku no ta bai ma bai graba tin. Ami ta hasi terapia antes pa mi kurason. Ta tur dia nos tin di move. Tur pònt ku drenta den bo, tur liber ku drenta den bo boka e ta drenta. Ta nifiká bo tin di wak ki bo ta kome, pero bo tin di kòrda e ora di ehersisio pa bo ritmo di hala rosea hinka bo bèk ku bo ta ser viviente. Anto anochi manera un shon ta bisa ki ora di hasi orashon tambe ta dushi. Bo ta hasi orashon, bo mente ku bo kreador, bo mente ta trankil, bo ta hasi orashon, bo ta konektá spiritualmente. Kiko esaki ta pasa ku nos pulmon? Hopi bia kita e kos, nos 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 pulmon ta partí den tres kuabulo, ke meni esun te abou, meimei ku ariba. Anto hopi bia hopi bia nos no ta usa e parti di abou. Anto einan e ta keda wanta tóksiko, moko, slijm, ku tur eseinan ta keda akumulá den bo parti abou di bo pulmon. Anto ki ta pasa? Ora ku hende por ehèmpel nan a haña e e e covid, anto Bo kurpa no ta prepará. E ta ataká e parti abou di bo pulmon ei, pero tiki tiki ke ta lastimá e tehidonan, e ta bin ariba. Ta p'esei nos ta haña un pashènt di covid ku su ku no ta ku no su pulmon no ta prepará. Ki ta pasa kuné? Tiki tiki no djabou asina ke ta kue ataká henter e plumon ku inflamashon, e tehidonan ta keda ataká e pulmon mes. Te kaminda ku e alveolinan, manera mi a bisa, ta un par di blas. Nos por google alveoli, nos ta mira poko blas chikí chikí ta sneki den nos den nos pulmon. Kere mi, ora nos ta sea duik òf bo ta hasi ehersisio di rosea, manera nos a mira awor, bo ta amplia e alveolinan aki na moda ku nan ta tuma mas oksígeno. Bo ta ripará tambe ki ta pasa, bo bo nos paso kita nos rosea Nos tin un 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 laga nos bisa un kapasidat pulmonar ku si un hende bai midi bo, bo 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 rosea ta di diesdos pa diessinku bia pa minüt. Ora bo ta malu, manera hendenan ku ta ku ta ku tin kualke enfermedat di pulmon òf nan ta obeso keseinan, bo bo por haña bo ku e e ta pasa diessinku, bo por bai diesocho pa minüt, ta hopi altu. Anto ke esei ta nifiká? E ta e ta hasi nos bida kòrtiku. Akinan tambe ta un parti spiritual di e e kurpa. Ki ta pasa ora nos ta na diesinku ku nos bai bai na diesdos? Bo ta ripará bo bo ritmo di kurason tambe ta baha huntu kuné, huntu ku bo kapasidat mental. Nos ta haña tambe ku si bo bahele di diesdos bai dies, Anto ki ta pasa kada be ku bo ta asina trankil riba bo sistema nervioso, bo mente ta traha otro, Kere mi tiko, nos ta alargá nos bida. Na mi splik'é. Hopi bia nos ta haña, awor aki mi ta kòrda fi kabes, pero nos ta haña manera un turtuga. Un turtuga ta hala dos, dos rosea pa minüt, mi ker sa, un olefante kuater, mi ta kòrda nan fi kabes, pero e e bestianan, e animalnan ku ta hala ménos rosea pa minüt, ta biba mas largu. Ta p'esei nos ta haña e kachó ku ta hala rosea asina lié, e ta muri mas lié. Ke men di bo por mira dende nan tin tortuga masha bieu mes. Pase tortuga ta la rosea, ke men di kada un rosea e ta e ta e ta e ta saka laga mi bisa e saka probecho di dje. Anto e ora nos tambe ta train ku nos kapasidat di pulmon ta bon, nos ta siña kon ta kon ta relax nos kurpa. Nan mi splika esaki. Tiko ta mira manera mi mes dia ku mi a siña e kos di scan mi kurpa aki, mi ta tin mi skouder robes ku ta tin e patron chei. Mi ta skier sa mi ta sinta trankil, pero den mi mekanismo tabata ta tin ku mi ta hisa e skouder aki sin mi sa. Mi mester a dura un par di tempu paso tiende ta hasié den nan pia. Ke men di bo ta sinta ku e e idea ku bo ke lanta fe dje stul. Bo ta sinta manera e punti stul, manera e gran hende ta bisa, òf bo ta bo ta pone tenshon riba bo barika, otro ta pone tenshon den nan mannan. Anto ki ta pasa ora bo ta ora ku inkonsientemente bo ta sinta na bo lèsenar di trabou. Bo ta sintá na bo lèsenar di trabou, pero bo ta bo ta bo tin tenshon riba bo kurpa. Ki ta pasa? Bo kurpa ta keda produsí melkzuur, ásido láktiko. Anto esei no ta bon pa bo kurpa. Ásido láktiko ta un kos ku bo múskulo ta ta produsí ora bo ta usando e kla. Pero si bo tin aki riba nan di bo skouder será henter dia, no? Despues un par di dia bo ta ripará e múskulo ei ta bin kansa. Bo ta haña bo kendenan ku henter dia ta keda drai kabes asina paso e e nek ta stijf. Anto mas e nek ei keda bira blokiá, ki nos ta haña kuné? E ta sera e pasashi di nervionan ku ta bai na bo kabes, anto oksígeno den e ku ta bai na bo kabes. Nos ta kuminsá haña lubidamentu, falta di konsentrashon, doló di kabes, iritashon lié, mal beis. Falta pasenshi, bo bo sinus por kuminsá duna bo problema, bo orea ta kuminsá fluit, zoom, bo paña biramento di kabes, mareo. Ke men di, ta p'esei mi a bisa hoy, hopi biaha den MRI, nos ta bai hasi MRI, nos ta tende, nos ta mira nada. Pero hopi biaha si tin un blokeo na bo nek, no tin ku e ta kue henter bo parti di bo kabes. Ama trata masha hopi kaso mes di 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 preshon na kabes, kabes ta dal koriente, ku tur eseinan na nek. Ke men di bo mester sa unda bo ta topa e nervionan ku ta bai na sierto parti ku ku terapianan manual bo ta atendé nan. Bueno, por ehèmpel. Lami lami para un ratu ketu. Nos a ta mira awe, nos a pidi universo duna nos e. E sabiduria pa traha un programa ku ta práktiko. Nos a mishi ku un par di kos klave. Nos sabi ku nos tin di kome bon, nos a mishi tambe ku e parti ku ora nos lanta nos tin di bebe awa, pero tambe e halamentu rosea. Pero nos ta na, respirashon. Sí, nos ta na kas, anto tin un kantidat di kos ku nos por hasi. Anto tin un app ku a bai rònt, pero podisé nos por ripití e app i nan despues mi ta busk'é. Pasobra bo por skrudiñá bo forma di hala rosea, pasobra si Covid ta ataká bo den bo sistema di hala rosea, lo ta bai stroba bo di kuminsá hala rosea bon. Awor bo mester sabi kon bo ta hala rosea. Ke sirbi Bo mester sa kon bo ta hala rosea, bo ta traine pa bo por hala mas tantu, bo ta tene kuidou pa nada no bai paden, bo ta gòrgel, etc. Pa bo kuida bo pulmon, bo ta hala airu kayente pa tene e pulmon bon. Anto, ora bo bai drumi ku e kurpa ta kai den forma trankil, skucha, paso si bo pulmon ta fluit, Si bo kurpa ta kuminsá fluit, bo tin di paga tinu paso e ta dunando bo sierto señalnan ku lo bo tin di hasi sierto kos. Así òf no, Greg? Tiene ta tiene ta pèrdè rosea den anochi tambe. Tiko, mi kere bai bèk riba un kos ku Tiko menshoná i no e parti di stoom. Ki ta pasa ku stoom? Pasobra p'esei mi ta bisa tin asina tantu informashon tin ora no ku nos no ta haña. Anto m'a mira nos ta haña yamada na konsultorio tin ora di hendenan ku sea a bai bakuná òf nan ke sa ku nan ke bakuná, otro ku ku ta pasa ku ke stoma òf keda sin stoma, tur kos. Tur kos ta bini den e direkshon akinan paso di mes nos tin e konsultorio, no. Awor, kiko sa ki m'a ki m'a ripará? Tin hendenan ku sea nan a kuminsá stom paso nan bisiña a a a bisa nan òf nan a tendé na televishon òf nan a kuminsá stom paso nan a kuminsá sinti, so tin e ta stom na tempu, Tin hende ta kuminsá stoom ora nan sinti haña síntoma. Pasobra e stoom bo por hasié via bo nanishi, bo ta inhalá ku bo nanishi, pero nos tin ku kòrda nos tin ku inhalá ku e pulmon tambe ke men bo ta chupa e airu no, esei ta pa e parti di pulmon. Ke men ora bo ta stoom bo tin ku hasi tur dos. Pero ki nos a bin lo ripará, ora ku hendenan ku tin e síntomanan di e e kondishon, nan ta bai nan ta bai pa nan bai tèst, pero ya kaba bo tin tres kuater dia ta stoom bo ta sali negatif. Paso ya bo a mata e e esunnan ku tabata den bo garganta ku bo nanishi kaba nan no ta hañ'é. Anto ora bo ta bai tèst, nan ta bisa bo, no, bo no tin nada, pero bo tin'é, paso ya el a pasa e parti ku bo a stoma i kaba. Anto hopi bia e e informashonnan aki ta hopi importante pa e pueblo tin. Paso ki ta pasa, kòrda bo no, bo ta tende ku bo no tin'é, bo no ta bo bo no ta bai hasi e ora e kosnan responsabel, pasobra si bo tende bo tin'é, Bo mente ta shift den un direccion, si bo tende cu bo no tine, bo ta bi, ay no, ta dice un gripe e ora, bo ta bay haci otro cos. Anto di ki ta pasa e ora, esey nos ta yama un, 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 un diagnostico positivo falso. E mic, e mic, mic. Esey ta un false negative. Esey ta un false negative. Sí, sí. Sí, bo ta un, un, un diagnóstico de, de um, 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 positivo falso. Anto ri bon ta bai sigue patron, e, e, e protocol, lan bisa asina, ku bo tin ku sigui pa bo atende ku e kondishon. Por tal laga bisa no, bisa no, komo ku no, ku mi no, komo sali negativo, na lugar mi stoom tres be pa dia, ai ta dis un grip, laga mi hasié un so. Mientras tanto ku bo mester ta ta tin tres. Na modo di bisa pasobra ta e ta e e e test anto pa colmo e test ei mi ta acorda ki e homber ki tin un nomber straño mo Kaufman of un cos asina straño e homber ei ta esun ka inventa e test anto e ta bisa e no e test ei e no a diseñe pa e locual cu nos ta usando e p'e ke mena nos ta wak anto pa colmo ora hende bai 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 stoma seca e ta mata tur esunnan cu ta den su nanishi cu su garganta nan ta bisa no bo ta negativo. Bon ku nos a para ketu riba esaki, anto talbes ora nos bin bek otro bia nos por wak e app kaminda ku un simpel blas no Ah, sí, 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 pa hasi test. Pa, Sí, pa, pa sí. komo ta kon fásil bo por nos ta busk'é pa hasié fásil pende nan mira ku tin kos pa hasi, tin kos pa siña, tin kos pa kuida, pasobra finalmente ta nos kulpa. E kos ku nos tin di hasi sigur ta ku nos ta evitá di kontaminá otro òf otro di kontaminá nos sin ku tin di Kiko ta pensa pániko. tin diferente manera tin poko kos no ku nan ta mustra manera idiot pa hasi pero ki ta pasa manera ora nos ta ta tosa kiko nos ta hasi uhuhuhu awel pa bo warda te ora e tosai bin no tin tin praktika e rosea ku bo ta hala rosea di nanishi. Yena bo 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 pulmon, laga bo barika bai afó, anto bo ta hasi huh! Huh! Ke men di, eseinan ta práktikanan ku bo ta hasi ku bo ku bo rosea, anto bo ta train bo rosea, ke men di pakiko ta ku bin, sea ta fèrkout, covid, loke sea ku bin, òf bo a bira nervioso, bai un mal notisia, amo mira hende haña mal notisia mi dilanti den outo no, bafe outo kuminsá grita, pasobra bo kurpa ta drenta krísis no, bo no por ni sigui stür, ke men di bo ta haña pániko, ke men miéntras tantu e e mekanismo, kuantu minüt nos tin Tico? Ban splika un koko kòrtiku esaki anto despues nos ta amplia riba dje. Wel, laga mi splika ti esaki. Na mi kue un ehèmpel simpel, paso den den sierto videonan ku mi a buta tambe mi ta mi ta mi ta splika esaki no. Nos nos mente tin dos hemisferio. Kada un tin un komportashon diferente. Mi ta bai drenta den e partinan, pero ki ta pasa di un dado momento nos mester kuminsá traha laga nan traha den union ku otro. Anto esei un kos ku ta yuda nos sigur kuné ta e patronchi di rosea. Dikon mi menshoná esaki? Pasobra nos parti di nos mente e tin un parti manera di robòt den dje. Awor nan por bisa, Greg, bo a kuminsá papia kos straño kaba aki ku nos, Kuente hende ta robot? Laga mi splik'é. Ki ta pasa ora ku bo misa un un dje maneranan sigur sigur hendenan ku tin rijbewijs òf ku ta kore outo, e promé dia ku bo drenta den outo nan tin ku bisa bo unda bo clutch ta, unda brek ta, unda gas ta, kua ta speed unu, bo tin ku kòrda riba handrem pa bo start e outo, anto ainda mas bo tin ku kore wak bòrchi. Bo ta kore ku bo dos mannan no asina tenshon ku bo kurpa, anto ki ta pasa segun bo ta bai e lèsnan pa bo bai pasa eksamen, nos ta ripará ku despues bo ta kue manera bo e ta kuminsá drenta den bo sistema. Despues ku hende a rijbewijs ke tin diesinku, binti aña ku rijbewijs no kiko e ta hasi? En tin en mira aki bo ta pasa speed sin sa. Bo ta bo ta kore e outo sin sa. Bo ta kore bo ta bo ta kanta den bo outo, bo ta papia bo so, bo ta papia na telefòn, bo por hasta saka kabes for bo outo koba mama. Tur sorti kos bo ta hasi pero bo ta bo ta keda kore outo bon bon. Ki mi ke bisa ku esaki? Paso den nos rutina di kas tambe, manera por ehèmpel si bo ta skeiru djente ku bo man drechi de bes en kuando kambi'é pa bo man robes. Paso tin meskos ku no meskos ku e mekanismo, ta p'esei mi a tuma tempu pa mi splik'é, meskos ku e mekanismo di outo ei, di kore outo, ta drenta tiki tiki den bo sistema, si bo ta un hende ku manera bo tende un ko bo ta rabia, bo ta krea e mekanismo ei den bo sistema, bo ta bira un hende ku ta rabia konstant. E tin ke ber ku energia di bo igra tambe si. Pero si bo ta ke men di bo ta mira kon rutina ta drenta den bo sistema. Ke men di Tico tambe a menshoná un ko hopi importante paso ki ta pasa tin des e lokual ku Tico bisa ora hende ta kana ei ku bo ta sinti un dia ku bo no tin gana bai e por tin dos stage. E por tin e stage pasobra si bo ta kana tardi por ehèmpel por ta den dia e dia ei bo tabata hopi anshá bon bebe awa bon kome bon Anto atardi bo ta kansá dor di a no ta tin e rutina kompletu, bo kurpa ta kansá. Pero tin ora ta flohera. Ke men di ora ta flohera no, flohera ta manera kusinchi diabel ke men di ta meskos ku diabel a buta kabes riba bo. Anto kita kita pasa e ora ei si bo sa ku ta flohera, anto bo kanamentu ta un ora bai mei ora so. pa bo no kibra e patronchi. Ke men di bo ta bai mei ora so, bo ta bai loke ke kurpa ta duna ora ta flohera, ora ta kansá si kere mi ta bisa nan keda nan kas. Pasobra ta nifiká ku p'e siguiente dia si bo tin ku hidratá bo kurpa bon, bo tin ku kome bon, anto bo kurpa tin e kapasidat p'e presta p'e bai pa bo kana kuné. Si nan ta bai. Ke men di nos tin ku distinguí ki ora ta flohera, ki ora ta kansansio. Paso si no bo ta sali fe bo rutina, anto kere mi tiko, tin ora bo sali fe bo rutina no. Anto hopi hende tin e mekanismo aki ku tambe ta un patronchi, djaluna si mi ta bai. Ora djaluna yega ku bo yega djamars, so hopi hende bisa no mi ta bai djamars. No hopi hende ta mek riba e djaluna so, manera ta djaluna ta e dia ofisial ku si bo kuminsá òf un dieta, no djaluna si mi ta kuminsá dieta. Ora, ora, ora ku djaluna pasa bo ta warda henter un siman, pero bo por bai djamar tambe. Asina mes, no, nos ta kombersando hopi interesante aki, pero nos ta mustrando, nos ta mustrando e hendenan ku si bèrdat nos ta na kas tin un kantidat di kos ku nos por hasi, bo por subi riba, en bes di subi, ah no, esei tambe, unda nos ta pone nos mente, unda nos ta pone, kiko ta e kosnan ku bo ke wak pa yuda bo kurpa tambe ta trankil. Korekto, si. Bo ta buska diskushonnan riba Facebook, di hende ku ke imponé su punto di bista riba bo. Evitá nan. No subi Facebook voorlopig, No, Jordan. lami bisa esaki, esaki ta bon pa nos sa. Paso ki ta pasa, Tico toca un bon punto, paso mientras bo no tin e capacidad mental ke stabilidad emocional, bo tin cu evita. Paso mi ta, manera por ehempel, ora bo ta haci e practica, kere mi Tico, ora bo yega na un stadium cu kere mi, bo ta pone kico cu ta, pasobra bo wowo bo ta cuminsa usa e ora dis pa un lens. Bo no ta internalisá e kos den bo sistema. Ta p'esei mi sa di hendenan, mi meki topa hende grandi, mi sa mi sa Greg, mi ta tende notisia. Paso ora mi tende notisia, mi por drumi, mi ta keda henter trankil, mi tin ku mi ta sera, mi ta sera mi bentana, paso por ta el a tende notisia di atrako. Anto esei ta ora bo internali, nan ta bisa bo ta internalisá loke ku bo a tende, mira ei. Pero si bo wak e, anto bo a keda neutral, mesun ko ku bo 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 camera bo ta bo ta kita e lens e ta graba ora bo tap'e bek ta bisa ku nos wowo tambe tin ku hasi menko ora nos sera nos wowo no bo ta supos di korta konekshon ku mundu pero mayoria bo ta bo ta bo ta sera bo wowo bo orea ta keda tra si tin hende den bo kas ami ke sa wak tiko ta papiando riba mi ei tiko ta hasi redu riba mi den kas ei lain bai skucha un ehempel bo ta distraí anto ki ta pasa na e momento ku bo por sera bo wowo Bo ta bo ta kòrta ku mundu eksterior, anto bo orea, no? Tambe pasobra ora bo bai tiki tiki riba bo rosea, bo ta ripará bo orea ta kai afó. Esaki ta mustra un lokura, pero ta loke ku ta pasa nos den soño. Den soño tur bo sentidonan ta kai afó, solamente e ta bai inkonsiente. Ora ku bo ta bo mes ta praktik'el, nun dado momentu bo ta meskos ku bo ta gaña bo kurpa ku bo ta na soño. Anto rei, mi mes ta hasiendo un práktika tiko, mi ta hasi e práktika aki diesinku minüt, pero e ta ekivalente pa dos pa tres ora di soño. Dikon? Pasobra bo ta sinta den un estado asina trankil, bo kurpa, e ta manera bo ta bo ta hack bo kurpa, bo ta gaña bo kurpa ke ta na soño. Anto ri den den diesinku minüt e ta ekivalente pa dos pa tres ora di soño. Ke men ta kosnan ku ta hinká den nos mekanismo ku nos por hasi uso di dje pa nos ta trankil, pa nos no tin strès. Ke men di bo ta haña mas kòntròl riba bo kurpa. Manera si bo tende ku ta rabia mes, un hende por rabia meinta no, laga nos bisa un kòp pas'é den tráfiko, e por papia dje kos henter dia. Hasta lanta siguiente dia ta bisa ambo ambo bo sa ke a pasa mi ayera no e koe si a kansa mi ke men e ta drumi lanta ke kos den su kabesa i nan bo ta wak kon esei ta enenan ku ta e e memoria ta mas den e parti di pasado pero ki ta pasa si un kos a kabi pasa bo anto bo a deal kune bo ta rabia bo a rabia dos minüt anto hopi bia ora bo bira konsiente di rabia so wak nos ta ku rosea ku tur eseinan ora ku hende sa su di riba su parti físiko so no mi splika esaki promé no sera ora ku hende sa riba su parti físiko so ki ta pasa ku su kurpa ora e rabia bo ta kuminsá ku fe ora ku bo ta konsiente djesei so ya bo ta bai trankil ora un hende rabia no su igra ta yena ku sanger. Anto nos igra ta un, nos nan ta yama e órgano omnipotente, e tin mas ku 500 funshon. Ke manera bo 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 rabia ei, bo ta kuminsá brua tur e 500 funshonnan, mas ku 500 funshon ke tin ku hasi. Anto un dado momento bo ta haña mas tantu, ta p'esei hopi hende por, so pasobra bo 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 kurason, bo bo ora bo rabia, bo igra por manda muchu energia riba bo kurason, bo ta haña atake kurason, òf riba bo mekanismo di bo sirkulashon, bo ta haña atake selebral. Ke men di ora ku nos sa ku nos rabia konsumí ei, anto nos igra ta yena ku sanger, anto e ta stroba e igra di hasi su funshon ke galblas, anto pa kolmo bo sanger ta kuminsá bira venenu, ke literalmente pruebá sientífikamente, hende ku ta kunsumí, ami duna un ehèmpel, bo por kunsumí, ami tambe kòke kunsumí ku style, laga nos bisa esei, ban bisa tiko aña tiko ku un advers un kos den tráfiko, bo por bafa bo outo zundre hende pero bo no ta internalis'é, e komediantenan ta hasi e koi riba stage, ke men bo bai wak un komedia si e den hende su ròl e tin ke ta rabia, bo por mira ke hende ta masha rabiá pero ta un ròl e ta un, ami tambe koi rabia ku style, pasobra ora ku bo no ta rabia ku style tiko anto bo ta internalis'é, kere mi tur e fasenan ei, bo igra ta yena ku sanger. Am, am, bo, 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 bo patronchi di rosea ta cambia, bo sanger ta venena, ta p'esei tin hende ta haña mareo, nan tin cu cai sinta, of nan haña coma straño, nan a muri mes. Dis pa bo cunsumi. Ke ora nos ta consciente di, di cierto cosnan cu no mester keda largu den nos sistema. Anto eri einan tambe ta un di e, un di e pilanan cu bo ta mantene bo salu. Ke men Anto di importante. Anto eri, nos a sigui conversa di cos tan interesante, pasobra ami tin 69 aña mi ta hasi. Pero mi ta kòrda ora mi a kuminsá move di sinkuenta i piku, 59 ni. Sí, sí, sí. Ora mi bai drumi, mi orea ta bira na un manera bióniko, mi ta skucha tur kos. Sí, sí, Te ta sí. molestiá mi, te ora mi a bai train hala rosea pa e kos i no tene mi lantá. Anto asina e kurpa ta bai hunga diferente ròl i ta bon pa nos sabi, pasobra nos ta henter dia na kas. No buska pa wak otro su uña ku ta krese, pasobra e uña ta tei semper. Laga nos buska pa wak kiko nos kada un por hasi, pasobra e amargura ei no amargá bo bida. Anto tin un teksto bíbliko, nan a pone den konteksto bíbliko tambe, Nan ta bisa finalmente, ora Dios ta bai husga hende, e ser humano, e ta pisa su higra ku su nir. Paso ei denter nan e sa presis si el a kòrta oreya, si el a tene relashon seksual robes, su amargura, su rabiamentu, Sí, su tur mal kos. komportamentu, tur Sí. kos ta ei denter. Meskos ku den nos DNA, meskos ku den un un kòntròl di sanger, Asina nos Kreador un tin no di bay wak ningun tape di nos. E ta pisa e nir ke higra einanan, anto komo tal, durante e programanan aki ku nos ta trese Greg, nos ta bay yuda pa bo haña bon bista tambe kon e organonan akinan ta funshoná, kiko bo por hasi, pasobra nos si ta kere den prevenshon. Esnan ku ta bisa Covid ta kue bo tòg, laat mi pone manera e kantika di mi amigunan ku ta huma ganja, ora nan bisa bo, if you worry, you die, if you don't worry, you die too. Kiko bo hasi finalmente nos lo muri, si bo pasa bakuna lo bo muri, si bo keda sin pasa bakuna lo bo muri tambe. E punto ta kon nos ta biba, kon nos por biba ku Exactamente, plaser, sí. ban biba Sí. ku plaser. Sí. Chicos, aki ta importante, hopi hende no so, kòrda bo no, ba nase bo tei kaba. E morto, bo paso, bo, bo, esei mi bisa, ay, ku rosea mes bo ta alargá bo bida. Ke men di, kita bida eigenlijk? Bo tin ku wak e punto, e, en, e punto entre matris ku graf. Ke men, einan ta bida no, entre e matris ku graf, ta einan ta e punto, ki bo ta yena mei mei. Ja. Paso, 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 mi ta haña mi tin ora ku hende malu no. Kere mi tin di nan ku ntei mas. Mi ta kòrda mi a pèrdè un hende di kuarenta i piku aña pasobra e no ta tin pasenshi pa e deal ku su salú. Ante ta kere a sigui ku su patronchi pasobra ya dòkter a bisa e kaba ke tin kanser. Kere mi shona awendia no tin yen koko bo no ta muri di dje mas. Anto hendenan ku ta bisa e kos ku Tico ta bisa e kuent di prevenshon ta yuda ke konai no. Kere mi ta pa ta hendenan ku no ta di ke men di nan no ta konsiente di e milager di e kurpa humano. Ke men ta un ta si bo no ta konsiente den milager di e kurpa humano so pa papia ku robes pa drechi. Pasobra una bes ku bo kue bo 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 kurpa dun'é tur loke ku ta nesesario, su diseño ta pa biba largu, su diseño ta pa bai hopi largu ku nos, anto salú. Pasobra ki ta pasa, manera hendenan tin hendenan ta bisa mi koe bera, ai no amu, Greg bo sa no, mi ta huma kiko, bo ta muri tòg no. Bo bo por muri sofocando, so e style cu bo ta muri tambe ta un rol, e manera cu bo ta pasa over. Ke men di bo por muri, ban bisa den sufrimento, bo por muri di tur sorte manera. Ke men di awo si bo ta, si bo cuida bo curpa, tin un caminda no ke ta yega su ciclo, esaki nos ta bay cera programa ta bay riba dje, pero tico sa mescos cu bo ta kap un palu, pone na kanti bo kurai bo ta mira tiki tiki kon e palu ta seka poko poko e blachinan ta kita fe dje. Ora Asina. nos biba salú no, bo kurpa, esaki si ta bai spanta hopi hende, so ora bo tin konsiente, no ta tur hende ta bai riba e pida aki, pero bo kurpa tin e inteligensia ku seis pa ocho luna Ora ku bo ta bai bo ta bai muri, bo kurpa ta kuminsá bisa bo, pero bo mester konsiente di bo rosea, pasobra ta meskos ku ora nos paga bo nos outo e ta fria tiki tiki, meskos ku e palu ku mi a menshoná tambe, su blachi ta seka tiki tiki, bo kurpa ta shut down den gradualmente, ke men di kualke ora nos ta bai riba esei, bo kurpa ta shut down gradualmente, e ta pasa den sierto fase, meskos ku el a pasa den fasenan pa te ora bo nase, Asina e morto tambe ta ta pasa su fasenan. Ta p'esei no, hopi hende, mi sa ku Tico yega tende di esei, ki ta pasa un defuntu? Dikon, pasobra hopi hende por ta ta bisa kòke ku Greg ta papia ta hocus pocus, e ora ei tin graf ku nan yega i habri Tico, e hende ta ta pelá, nan yega ku kabei largu, òf e ta ta tin barba, òf su uñanan a sigui krese. Ke men di ta nifiká ku tin sierto proseso den bo mekanismo ku tin ku kabi rònt af. Mi sa ku Tico yegi tende dje koi. Sí, sí, sí. Pero nos ta bin back, nos ta bin back riba esei. Sí, sí, sí. Ena, wak kiko nan bisa mi aki. Tico, please. Bin bek ku Greg. Sí, nos tin bon notisia pa bo. Sí, nos ta bai tin serie. Paso Greg a tarda pa yega, paso mi tin invitashon fermo a kuminsá ku e programa. Paso den Koffie Noticia na CBS, na Sí, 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 CBA. CBA tambe mi ta tin Greg den e programa, paso mi ta haña ta asina importante pa nos kibra patronchi robes ku nos mes ta stroba nos mes di biba mas placentero, mas salú i mas placentero. Anto nos por hasi esei. Tur djabièrnè, djaluna ku djabièrnè Greg ta bai te. Nos ta bon? Sí, ke men den e den e dianan di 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 lockdown aki, mi ta kere despues ta bai bira riba djaweps sí. Of Ok. sí. No, pero no, no, nos ta duna nan aviso na tempu, ya nan ta haña sintonisá. Sí, anto e punto importante ta nos ta bin ku konan práktiko, ke si si bo tin pregunta den e kuadro i nos ta ban tackle Huntu ku e parti di respirashon einanan, nos ta ban tackle tambe e parti di komementu, suplemento i e órgano, e kurason, e vèt, bon kuminda, mal kuminda i tambe kiko kushiná. Pasobra Greg tambe tin e spesialismo ei di yuda e hende pa nan por bum kushiná e kos. Manera ami ántes Ami ta bisa bo eerlijk ku e propaganda di fast food ta asina grandi ku p'esei hopi hende ta para. Pasobra bo pasa pa kolmo bo ta sinti un oló di un perfume ku nan ta pone pa apelá den bo mente. Anto kiko sa kiko ta pasa tambe? Mi sa ku hopi di nos a paga tinu. Hopi di e lugarnan ei tin e koló, p'esei esakinan tambe e kronoterapia den kuesnan di salú. Pero si nos wak bon paga tinu bon, mi ta bai menshoná e fast food nan su nòmber, pero paga tinu bon, hopi di nan tin e koló hel ku e koló kòrá. Pasobra esei tambe ta un, e ta manda un mensahe lokual ku nan ta bisa mensahe subliminal. Ta p'esei ora e mucha mir'é mesora e ta bira wèl puesto bai kumpra e kos òf hende grandi bo ta bo ta bai pasando pa bo bai kumpra un kuminda sano no. Si bo mira e kolona ento bo no tin kontrol keremi bo ta desvia bo auto bai para den rei. Paso No, si sí, preferí realmente. Ke si ma pone ku tur dja dja e bierne i dja luna Greg ta bai tei atela ki nan nan. Tiko sa ki tambe nos por hasi, tiko sa ki nos por hasi, nos por ofresé e pueblo tambe. Mi sa ku tiko por traha un app òf mi ta pone un manera riba un telefòn òf un manera ku hendenan ta hasi preguntanan previo. Anto ri nos ta traha un seshon maske ta di diesinku, binti minüt pa nos por kontestá algun E pregunta. Deal, Sí, fantástiko. sí, sí, ke Yeah, me ma, ma pone, na mi pone mi, mi app di ban mas profundo tele kinan. Si boso tin pregunta de, of sugerencia tambe p'e programa ki bira mas edukativo, mas profundo, pero sí, sin kita sí ku abo tin derecho riba bo opinion, ami tin derecho riba mi opinion. Sí. I pode ser nos invita un hende ku nos no ta eens kuné, Pero ya e ta guest caba, Sí. nos ta corre cuné, nos ta scuché, nos ta hacié pregunta, a nos ta dicidí si nos ta queré si of no, pero nos no ta ataqué ni ofendé, pasobra esei ta completamente Sí, no, robes. esei ta idea, esei ta Mi idea. forsa ta turismo, anfitrion, trata hende cu nos no conoce bon, hasta hendenan cu ya tin mal manera tambe trata nan bon, hasta hende bruto trata nan bon, pasobra esun cu ta sabi manera bo a bisa, awendia mi a lesa un articulo cu ta bisa bo, e hende bo dilanti ta haci fofelu den auto, anto ba ba hera dale un pitu, anto bo ta mira e ta haci manera um um um, pasobra e luz a bira cora, el a bira berde pero e um um ke ta bay haci ta, pasobra e ta bay sali te ora e ta cora e ta core bay laga bo. Sí. Anto awor ki bo ta hasi? Pasobra bo kore bai su tras. Bula bo be, bai brongosá kuné, saka un revolver tira bo. Paso nan kambia di lus kòrá bai bèrdè. No, bida ta muchu mas importante ke esei. Korekto, sí. Anto nos tin di ban pone e mente Nos ta bai, nos ta bai riba tur eseinan, dico. So esei nos ta papia di unda bo tin bo barera, so esei tambe mi sa dun'é den un curso, paso tin dos barera, tin un di nan ku ta bo sírkulo di influensia, asina bo drenta den otro hende su sírkulo di influensia no bo a kumpra strès pa bo kurpa. Ke men si nos bira konsiente te na unda bo tin kòntròl, anto e ora bo no ta bai hasi kos ku ta saka bo pa bo bai pa bo bai no sali fi kòntròl so. Sali fe bo kisio, sali fe bo kisio. No, pero bo ta bai hasi bo mes malu anto bo no tin kòntròl riba e situashon. No, no, anto ora nos ta ban nos ta ban pasa den e kos einan, anto naturalmente kòrda bon, Ta keda na kada hende si nan ta tuma kualke remedi, e remedi mRNA, mRNA, ku ta pasa via di angua, awor aki ta Moderna en bes di Pfizer, ta keda na bo, nos ta respet'é i nos ta deseá bo pa e lo no tin efektonan sekundario riba bo. Pero nos ta pidi bo tambe esnan ku pa kualke motibu religioso, konvikshon, Pasobra no ta konfia asuntunan. no ta tuma e desishon i respet'é. Laga nos biba tòg komo pueblo ku otro pasobra kòrda si ku Kòrsou tin di sigui aunke bo ta na kas di lockdown drai rondó di bo paso podisé tin hende ku tin asta problema pa kome anto no sabi ora hende no por kome e ta bañ'é den basta basta problema. Nos tin di yuda otro mente trankil pa por yuda otro pasobra un otro hende bisa ya ta su mes falta no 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 yuda ta yuda sin kondená. Anto esei nos a ban puru amor di hasi. Felis atardi, danki pa bosan tur ta ta ku nos, nos ta tin mas o menos 4000 i piku hende huntu ku nos. Nos no ta hasié pa hopi hende, pero nos ta hasié si pa abo ta kada bia mas informá. Gobièrnu no ke informá, gobièrnu no ke bai e trayekto di prevení. Ta nos tarea pa nos mes yuda nos mes i ku nos amigunan manera Rudolf de Wit, George Curiel, Greg Martes i masnan ku lo join nos, nos lo duna abo un arsenal di informashon. Greg, danki un bia mas. Orario semper bai. Greg lo tei nuebe ora i meinta huntu ku nos. Of bo ke kuminsá dies ora, Greg? No, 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 nuebe ora, nuebe ora. Ya nos ta duna mas informashon. Nos tin, nos tin mas tempu. E seshon ku nos nos ta bai a kosa i tam soma kere miti ku hopi hende ku mester di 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 respuesta riba inkietudnan ku nan tin. Nos ta bai wak tenda nan nos por trata eseinan tambe pa e pueblo. Sí, anto nos ta bai siña bo tambe, pasobra e señora ta bisando tokante subliminal. Subliminal eigenlijk ta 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 eigenlijk ta formanan ilegal di hasi propaganda pasobra nan tin ke skondí, nan tin ke skondí Den bo sistema, sí. Den e video abo no ta wak pero bo mente sí ta registr'é. Por ehèmpel, bo ta bezig ta wak un kos, nan a pone un kos seksual, bon wak, bo mente sí a registr'é. Korekto, sí. Es desir, no sé si abo tambe analisá propaganda. Anto bo sa tende mi ta reclama un propaganda mester tin su balor y laga hende den su dignidad. Por ehempel, homber mester stima muhe, mester yuda otro, pero no por desconfia otro. Kel si e propaganda caminda e homber ta yuda e muhe pa e compronde cu awor el a compronde cu e si ta e vacuna mientras e casa lo no ta kere vacuna, awor e ta bisele, bo sa kico? Ami ku mi amigunan kede bai Colombia. E kasá ta bis'é, Ha, esei ba kere, pasobra mi tambe ta bai bakuná. Si ta pasport mi tin, mi ta bai bakuná. Ke desir di bo ta gañando e hende. Esei nos ta bisa pa manipulá e situashon. Esei bo ta manipulá e situashon. Bo ta bisando eigenlijk ke muhé no ta no ta konfia su kasá. Si mi bisa mi kasá mi ta bai República Dominicana, Punta Cana, mi gusta Punta Cana. Mi so ta laga mi bai. Ta mi mester comporta toch? República Dominicana, mi gusta e ambiente turístico con a desaroya nan turismo. Sí, sí. Pero den bo propaganda bon tin mag di manipula. Tene mi man, tene mi man. No, mi no ta tene ken cu ta su man. Konfia mi? No! Bo tin di gana e konfiansa. Ke desir di tin hopi manipulashon ta tuma lugá. Nos ta ensiña bosan ki ora ku hende manipulá, a lo ménos saka un bendera kòrá. Anto esei ta un motibu pa bo deskonfiá un tiki mas di loke ta hasi. Awor ki mi a tende un par di hende ku ta hasi propaganda pa bakunashon, sa, Mi pueblo! Mi pueblo! Kua mi pueblo? Eseinan ta manipulashon di hende, pero nos ta bin bek. Gaña, ata aki, gañamentu intenshonalmente. Danki, te mañana mi buska un kantika ku tin di ber ku mi amigu Seth Wright, pasobra e Kòrda tambe. bisa nos hende nan, ora djabièrnè nos ta bek, Tico. Nuebe ora di mente, djabièrnè nos ta bek. Kòrda pone mi ta traha e e promo for di trempan, anto mi ta kaba ku, kòrda bon, mi ta kuminsá mi programa ku e úniko hende ku a trata e tema di Covid i tambe orashon pa ayudo den un forma neutral, sin ningun sin ningun manipulashon di informashon, pero esei ta su grandesa komo antropólogo, filósofo, stimadó di pais, no manipulador, anto un kreensia grandi ku Kòrsou mester di sanashon, ku ta mi amigu Seth Wright, anto mi ta bai kaba e programa ku Esaki. Biba Kòrsou! El a siña mi un kos, ora bo rabia no hende, tin hende ta rabia koba mama di Kòrsou, koba mama di tur hende, ta bisa no, bisa biba Kòrsou, manda den universo kosnan positivo p'e bin bèk pa bo. Biba Kòrsou ora hendenan ta ataká bo, biba Kòrsou ora nan ta ultrahá bo, biba Kòrsou ora nan ta daña bo reputashon, biba Kòrsou pa universo rekompensá abo. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos botirema. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Reconoce nos tur su esfuerzo cu balor, educa nos, siña nos historia cu nos yunan, papia nos idioma, mantene nos bon custumber y bisa, Biba Corsou! Keda Keda den cas, bebe awa cayente y tene distancia social. Lava bo mannan cu frecuencia, cosa den bo cocoti brasa, tapa boca y nister den lens y papel. No glomera pa evita transmision, avisa. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapato, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, burro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou di bo curason. Duna mi dos, nos tur mester sacrifica, cuida nos lugar, mi sa cu tempo no ta esun miho, duna mi dos, evita cosnan pio Corsou, hunto nos mester forma.